Үс харахтаах дуобакка республика чемпионата түмүктэннэ. Үрдүкү лигаҕа уоннуу оонньооччулардаах эр дьон уонна дьахталлар итиэннэ бастакы лигаҕа алта уонча дуобатчыттар түмсэн күрэхтэстилэр. Баһылай Посельскай салгыыр. Күүтүллүбүтүн курдук кытаанах кытыһыылаах киисиилэр үрдүкү лигаҕа буоллулар. Гроссмейстердэр Иван Токусаров уонна Николай Гермогенов, маастар Василий Прокопьев итиэннэ оҕолорго аан дойду чемпиона 13 саастаах Толя Протодьяконов алтыс туурга диэри таҥ балаһыанньалаах испиттэрэ. Бүтэһик оонньууларга ордук тахсыылаахтык оонньоон Николай Гермогенов 13 очколаах республика чемпионунан буолары ситистэ. Оонньоору сылдьан хас хас киһи бэйэтэ үчүгэйдик настройкаланыахтаах дии саныыбын. Партияны аны төһөнөн үчүгэйдик настройкаланар оччонон партия устата кыһалҕаҕын. Уонна үчүгэй настройкалаах буоллаххына үчүгэйдик үлэлии ол көмөлөстө дии саныыбын. Дьахталларга аан дойду кубогын боруонса призерэ Наталья Шестакова күүстээх утарсааччыларын баһыйталаата. Иралыын оонньуурбар теориянан оонньооппут. Оттон хаҕалыҥтыттан ортотугар дылы. Онтон эти теорияттан тахсан тахсыбыта сыыһа буолла быһалаах. Чемпионат биир интэриэһинэй көрүҥэр чаҕылханныы түргэн оонньууга Чурапчыттан Вячеслав Варламов уонна университеттан Ирина Платонова бастаатылар. Үрдүкү лига кыайыылаахтарынан Чурапчы дуобатчыттара Олег Степанов уонна Лена Кычкина буоллулар. Республика дуобакка федерацията дуобаты сайыннарыыга күүскэ үлэлиир. Бу дуобат билигин бу турар дьиэбит уоппут быйыл тутуллубута 20 сыла буолла. Үс этэ оҥорон бу дьиэбитин уоппутун кэҥэтэр курдук буоллар диэн. Республика бастыҥ дуобатчыттара эһиил Россия чемпионатыгар кыттыахтара. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.